lmerkato n la JSK, jusqu'à présent, ulac d acu i d-ibanen, menɣir serrḥen i Kanouté, u serrḥen tameddit-akini Ɛeǧǧuṭ. Officiellement, ad ruḥen di la JSK. Donc, voilà, ur d-wwin ara pour le moment aucune recrue. Donc, nettraǧu, balak deg yiḍ-akini ad d-yeɣli kra, ma yella recrutin-d neɣ xaṭi. Bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akka sin wawalen-akini, ad d-uɣaleɣ ɣur-s ɣef 9 d asawen, balak ad nexdem en direct, qqimet-d yid-neɣ di Kabylie News Télévision. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, tura ur ẓriɣ même pas l'image amek ara d-tbin neɣ xaṭi. Mais l'essentiel, voilà, il n'y a rien d'officiel ɣef les recrutements n la JSK jusqu'à présent, il y a la page officielle Facebook n la JSK. Il n'y a rien. Menɣir serrḥen i Kanouté akked Ɛeǧǧuṭ, balak d ayen ay isemḥen ad d-recrutin sin yemyuraren, c'est possible. Voilà, tanemmirt.